Connais-tu la distance entre le ciel et la terre? Yanis, un enfant de 7 ans, a un jour posé cette question. La réponse qui lui fut donnée fut la suivante. Le ciel, c'est beaucoup de choses. Toute la couche de gaz qui entoure notre terre forme déjà le ciel. Et bien plus loin, tu as le ciel avec la lune, le soleil et les autres planètes. Puis les autres étoiles, les galaxies. Dans le contexte du psaume de David, ce qui compte n'est pas réellement la distance qui existe entre le ciel et la terre, mais plutôt la prise de conscience que l'amour de Dieu pour l'homme est infini. Souviens-toi que Dieu t'aime d'un amour éternel. C'est la raison pour laquelle il te conserve sa bonté. Et ça, tu peux le crier sur tous les toits.